Oeddech chi gwybod bod dros 211 o filoedd o filltiroedd o ffyrdd yng Nghymru? Mae hynny tua 340 o gaeau rygbi neu dros 26 miliwn o ddefaid. Pan fydd angen trysio neu newid ffordd, byddwn ni'n defnyddio wel-tag, arweiniad ar arfarnu trafnidiaeth Cymru. Yng ngham 1, rydyn ni'n edrych ar y broblem. Efallai fod ffordd nad oes modd ei chroesi'n ddiogel, neu ardal sy'n anodd ei chyrraedd ar feic. Unwaith y byddwn ni'n gwybod am y broblem, byddwn yn creu rhestr holl bethau y gallen ni ei gwneud i'w datrys. A ddylen ni greu croesfan zebra? A ddylen ni greu llwybr beicio? Oes angen i geirdeithio yn yr arafach? I'n helpu ni i benderfynu, byddwn yn llunio am canion campus. I'n helpu ni i wneud hynny, rydyn ni'n defnyddio deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol a strategaeth drafnidiaeth Cymru. Mae hynny am ein bod ni am adael y newid yn yr hinsawdd. Byddwn yn defnyddio restr i ddewis y syniad gorau, dyma gam 2. Byddwn yn edrych a yw'n bodloni'r amcanion campus ac efallai y byddwn ni'n gofyn am eich barn. Pan fyddwn ni'n defnyddio wel-tag, mae'n bwysig ein bod ni'n gofyn am eich barn. Mae hynny am y bydd yn effeithio ar bobl wahanol mewn ffyrdd gwahanol. Gallech chi'n helpu ni trwy feddwl am syniadau gwahanol neu benderfynu oes angen y gwaith o hyd. Dyma gam 3. Lle byddwn yn gofyn 5 cwestiwn i'n helpu ni i benderfynu oes angen i ni wneud? Ydyw'n werth yr arian? Allwn ni ei fforddio? Sut gallwn ni ei wneud? Ydyw'n realistig? Efallai y byddwn yn gofyn i chi a ydych chi'n fodlon o'n penderfyniad. Yna ymlaen at gam 4. Byddwn yn dechrau ar y gwaith a rhoi gwybod i chi sut gallai hynny effeithio arnoch chi. Efallai y bydd angen cau'r ffordd wrth i ni weithio arni neu wneud llawer o sŵn ar y safle. Byddwn yn nodi'r effeithiau ar yr economi, ar gymdeithas, ar ddiwylliant ac ar yr amgylchedd. Yng ngham 5, byddwn yn ysgrifennu adroddiad am beth sydd wedi gweithio neu beidio a beth rydyn ni wedi ddysgu. Yn olaf, byddwn yn gwneud yn siŵr ei bod ni wedi datrys y broblem i'ch galluogi chi i deithio'n ddiogel.